Uwielbiamy Cię, Panie, i dziękujemy za to, że po tylu wiekach od Twojej śmierci na Golgocie możemy stanąć w duchu u stóp Twego krzyża, jak pobożne niewiasty u boku Twej Matki, aby wraz z nią rozważać tajemnicę Twego miłosierdzia, która w tej godzinie najpełniej się objawiła. Dziękujemy za Kościół święty, zrodzony z przebitego boku i wszystkie owoce Twej zbawczej męki, dostępne dla nas w sakramentach świętych i w modlitwie.